Tallinna territooriumist enam kui 1000 hektarit hõlmavad metsad. Suuremad on Nõmme Mustamäe, Vabaduse ja Harku mets. Lisaks Pirita, Lükati, Kloostrimetsa, Kakumäe poolsaar ning Aegna saar. Üle hulga aja istusid linna ja RMK esindajad laua taha ning arutati tuleviku koostööd. Hakkame koos mõtlema selle peale, milliseid uuringuid on vaja seal läbi viia. Taimestiku, loomade, lindude, putukate ning ka nende alade külastatavuse osas, selleks, et me saaksime mõelda koos, kuidas kogu seda piirkonda edasi arendada, kuidas teha niimoodi, et see mets säiliks, et selle väärtus kasvaks. Peame sellega midagi tegema, mingisuguseid töid ette võtma, vaatama, kuidas seda saaks linna tingimustes kasutada linna elanike tarbeks kõige paremal moel. Tallinna ja RMK ühine huvi on metsaalade kaardistamine ja hooldus, koosluste taastamine ning ohustatud liikide kaitsmine. Esimesena on plaan ette võtta Priisle, Iru, Pirita, Jõe, Ürgoru piirkond. Võib-olla kuskil me tegelikult näeme, et mingid liigid vajavad lisakaitset, võib-olla kuskil mingid liigid vajavad üldse mingid tegevusi selleks, et neil seal oleks paremini elada. Ja see puudutab nii loomariiki, aga ka metsa. Me tegelikult tahame aru saada, mis on see kvaliteet, mis on see väärtus, mis seal juba praegu on, mida me saame teha selle väärtuse säilitamiseks. Püüame läbi viia seal uuringud, valmistada ette uuringud igasuguse elurikkuse, bioloogilise mitmekesisuse, külastuskoormuse, erinevate vajalike uuringute mõttes, mis seda alapäeval on vaja teha, et kuidas ja mis käike ja samme oleks olnud vajalik ja võimalik tulevikus teha. Kui Iru Priisles on uuringud läbi viidud, suunatakse pilk teistele piirkondadele. Omaette teema on Aegna saar. Seal tuleb silmas pidada inimtegevust kui loodust ennast. Et Aegna saar ei ole lihtsalt niisama roheala, see on koht, kus inimesed elavad. Ja me peame pidevalt mõtlema selle peale, kuidas me saame tagada seda, et inimesed, kes seal elavad, et neil on seal võimalus elada aastaringselt, sest need inimesed on tegelikult väga olulised osad sellest ökosüsteemist. Nemad on need, kes hoiavad seda saart, kes jälgivad, et seal ei juhtuks midagi. Just mets on see, mis aitab siduda õhku paiskuvat süsinikku ning muuta meie elukeskkonda puhtamaks. Linna metsades on igasugune raietegevus keelatud. Täna tähistatakse ülemaailmselt emakakaelavähi ennetuse ja teadlikkuse päeva. Paraku Eestis on emakakaelavähk naiste seas üks levinum vähktõbi. Emakakaelavähi sõeluuring pole meil eriti edukaks osutunud. Sel aastal on osaluse protsent soovitud 70 lausa kaks korda madalam. Täna see seisuga, või tähendab novembri alguse seisuga, siis rinnavähi sõeluuringul osales seal 53%, jämesoolevähi sõeluuringul 41% ja tõesti emakakaelavähi puhul siis vaid 36%. Tõdeme, et see number on madal. Olgu mainitud, et Eestis kasutusele võetud emakakaelavähi screening võimaldab seda haigust põhjustavaid viiruseid ja rakumuutuseid tuvastada organismis ka aastakümneid enne vähiteket. Et aga regulaarses kontrollis osalemine on madal, diagnoositakse meil jätkuvalt igal aastal emakakaelavähki umbes 150-180 naisel pooltel neist hilises staadiumis. Siin on tegemist patsientide vähese teadlikkusega ja võib-olla ka suhtumisega oma tervises, et see ei ole kõige parem. Kuna rakumuutused ja ka vähialgstaadiumid ei anna patsientile olulisi kaebusi, siis ta ise ei pruugi mitte midagi tunda, ta ei tea, et ta on haigestunud ja seetõttu ka ei pöördu. 4 aastat on Eesti vaktsineerimiskalendris olnud ka noortele tüdrukutele tehtav emakakaelavähki ennetav HPV-vaktsiin, mis annab lootust, et mõnekümne aasta pärast on emakakaelavähk lausa haruldaste haiguste nimekirjas. Jaa, 98% emakakaelavähist on põhjustatud papilloomviiruse poolt ja ennetamisel on vaktsineerimine. Ja teine asi screeningul osalemine. Sellega peaksime me ikkagi praktiliselt kõik vähid suutma ennetada ja vältida. Kõigil ka vaktsineeritud 30-65-aastastel naistel on soovituslik iga 5 aasta tagant osaleda emakakaelavähi sõeluuringul. Sel aastal on osalema kutsutud kõik naised, kelle sünniaasta on kuvatud ekraanil. Rohkem infot leiab aadressilt haigekassa.ee/sõeluuring ning lisaks alates sellest aastast on võimalik emakakaelavähi sõeluuringut teha ka kodus.
täna avati Ülemiste Citys Eesti esimese naisprofessori Alma Toominga nimeline üle 20 000 ruutmeetrine ärihoone. Toominga maja teeb unikaalseks troopiliste taimede ja kosega palmiaed ning foajees asuv Eesti valgusdisaineri Tõnis Vellama loodud läbi mitme korruse kõrguv valgusskulptuur. Troopika majast circa 1800 ühikut taimi, millest 15 on 4-8 meetri kõrgused. Hoone silmapaistev arhitektuur, insenertehnilised saavutused, ruumilahendused arvestavad maksimaalselt keskkonnasäästlikkusega, pakkudes välja oma nägemuse uue põlvkonna kontorikeskkonnast. Hoone valmimisel tehti koostööd Tartu Ülikooli teadlastega. Samuti on maja valmimisse panustanud urbanistika strateegid, sisekliima, LED ja diginomaadide eksperdid. Hoonel on energia- ja keskkonnasäästlikkuse LED kuldsertifikaat, päikesepaneelid ja rohekatus. Kõigil linlastel on võimalus osaleda Tallinna 2022. aasta parima sportlase ja võistkonna valimistel. Veebilehel saab teha valiku ja hääletada oma lemmikute poolt järgmistes kategooriates. Parim naissportlane, parim meessportlane, parim sportmängude võistkond, parim noorsportlane ja parim parasportlane. Hääletada saab kuni 30. novembri südaööni. Tänavused tiitlisaajad kuulutatakse välja 7. detsembril Tondiraba jäähallis toimuval tunnustustseremoonial. Täna 17. novembril tähistab oma 100. juubelit Tartus sündinud Heino Niidas. Viimased 76 aastat on elurõõmus mees elanud aga Tallinnas. Hea tervise ja nooruslikkuse saladuseks peab Heino positiivset ellusuhtumist, liikumist ja sporti. Mina lõpetasin nüüd võrkpalli mängimise 76 aastaselt. Siis viimati käisin mängimas ja seal oli meilt mängimas nooremad neiusid ka. Siis võid papi võtta pall, mõõta käsile niirutu järgi. Nüüd ütlen ära, mis viimased aastat. 8 aastat ma teen järjest ühesugust võimlemist hommiku. Heinoga vesteldes meenuvad talle ka nooruseaja mälestused, kuhu kuulub palju ilusaid hetki, kuid ka rasked seigad sõjaajast. Kui meid viidi nüüd siit laevaga Venemaale, me olime Georg otsaga öös laevas. Mina ulpisin plangu peal poolteist tundi Soome laes, kui mind siis kaater tõmmas ülesse. Ja kuidas me siis selle otsaga hiljem kokku saime? Me juhtusime aastaid hiljem haiglas ühte palatisse kahekesi. Ja siis me muidugi rääkisime need jutud ära kõik. 2022. aasta alguse seisuga peaks tänavu üle Eesti oma 100. juubelit tähistama 155 inimest, nendest 46 Tallinnas. Tallinna kesklinnas täitub 100 aastat selle aastal 9 inimesel. Kelle juures me oleme viimastel kordadel käinud, nad valdavalt kõik elavad üksi, nad tulevad toime, nad on hästi vitaalsed vaatamata sellele. Et nad on elanud väga keerulisi perioode, on näinud sõda ja muud kannatust nälga, aga nad on ikkagi nii elurõõmsad. Ausalt öeldes müts maha nende inimeste eest. Juubilar Heinol on ka tänapäeva noortele üks kuldaväärt soovitus. Liigutage ennast, liigutage! Ärge istuge selle arvuti tagaga! Õnne soovime sul! Tallinnale esindus jõulupuuks Raekoja platsile osutus seekord Anija vallas Mustjõe külas Sillaotsa talus kasvanud kuusepu. Esindus jõulukuuse kandidaate oli kokku 26. Sillaotsa talu kuusepu on 15 meetrine, 39 aastane ning kaalub 2,5 tonni. Mul oli hea meel, kuna mu abikaasaga selle istutasime ja abikaasa lahkus see aasta just enne Ukraina sõda ja tal on iga aasta olnud jõulupuu elus ja siis ta nüüd ta saab 65. jõulupuu Raekoja platsi. Kuidas tähistate? Ai, meil on pirukad ja koogid olemas ja teile ka. Kõik teavad, kuidas Ani ja mehed Tallinnas käisid. Nüüd siis tuleb lugu, kuidas Ani ja kuusk Tallinna Raekoja platsile jõuab. Ja kuidas ta üldse oma talu õuele kasvama sai?
Olin umbes 4-aastane, kui pererahvas mind koju tõi, kraavipeerelt, kus kraavide kaevamise tõttu oleks minu elutee peagi lõppenud. Aastaid pakkusin silmarõõmu pere lastele ja varjupaika metsalinnukestele. Külmadel talvepäevadel andsin sooja värvukestele, palavatel suvepäevadel jälle varju talukassidele. Nüüd aga hakkasin pererahvale märku andma, et tahan ka teistele rõõmu pakkuda. Minu suured ja võimsad oksad koputasid juba maja katusele ja juured otsisid paika maja vundamendi all. Seega oli aeg valmis, et minna Eesti suurimale jõulukuuskede missivõistlusele. Ja siin ma nüüd olen, selle aasta kauneim esindus jõulupuu, Tallinna Raekoja platsile sõitmas. Soovin seal särada, kui ei kunagi varem, pakkuda jõulurahu ja soojust kõikidele, kes tulevad mind vaatama. No võtab ikka pisara silma küll. Ei võta, rõõm on. Rõõm meie poolne linnale. Ilus kuusk, miks mitte. Kus koputas on, siis on võilma märku juba, et tahab saada minna linna. Järgmisel reedel 25. novembril kell 18:00 südatakse riigi tähtsaima jõulupuu muinasjutulised tuled. Ning siis saab kuusekülge riputama hakata ka oma jõulusoove. Me praegusel hetkel otsimas ka võib-olla sellist uudset ideed, mida teha sellest kõige olulisemast kuusepuust pärast jaanuari algust. Meil on olemas ju mõningad kogemused, et näiteks ühest varasemast puust me oleme teinud süütepakud, mida me oleme siis saanud aasta jooksul erinevatel olulistel, näiteks muinastuled ööl, panna põlema ja sellega nagu tervitada meie esivanemaid. Et kindlasti me hakkame ka otsima selliseid huvitavaid mõtteid, mis võiks sellest puust pärast 8. jaanuari saada.